In Sardigna aumentat s'ocupatzione, su bintiduos virgola tres pro chentu in prus. In sos ùrtimos tres meses de su duamiza e bintibator an a èssere bintinovemiza batoschentosotanta sas assuntziones nobas, a fronte de sas bintibatormiza chenteddeche registradas in su duamiza e bintitres. Dae sos datos collios dae su sistema informativu de Unioncamere e Anpal, su cuadru ocupatzionale in Sardigna in sos meses de Santu Gabine, Sant'Andria e Nadale mustran unu mercadu de su traballu dinàmicu e in crèschida. Su setore prus ativu est cussu de sos servìtzios chin belle bintitremiza ocupados nobos, ma essin a campu sos cumpartos de sos servìtzios de allògiu, ristoratzione e turismu chin un'aumentu dàbile de su chimbantachimbe vìrgola bator pro chentu. S'indùstria puru mustrat sinzales positivos, chin una previsione de semiza setichentosessanta assuntziones nobas. Paret incarrerada bene fintzas sa situatzione in su capu 'e susu de Sardigna, chin sa previsione de novemiza seschentostrinta assuntziones nobas, su dechesete virgola duos pro chentu in prus de su matessi perìodu de s'annu passadu. L'ana presentadu custu manzanu in Casteddu, in sa Fundatzione de Sardigna, su Decàlogu de sos talentos sardos in s'èstero, unu progetu mandadu a dae innantis dae s'Istitutu Fernando Santi arribbadu a sa sicunda editzione. Sunu dechesete istòrias diversas chin s'obietivu de fàghere unas cantas propostas de mudamentu pro sa Sardigna, Una relata a incuru de s'Istitutu Santi chin su contributu de sa Fundatzione de Sardigna e de s'Assessorau regionale de su Traballu. In su decàlogu bi sunu deche propostas fatas dae sos sardos chi an detzisu de lassare sa Sardigna in chirca de unu benidore menzus de su chi si podian bisare in pàtria. S'apartenèntzia e su coro non los podet remplasare nemos, at nau Lulai Notaru Melis, una zòvana sarda de sicunda generatzione chi però cheret torrare a vìvere a Sardigna. Sa cuchina traditzionale nugoresa, contada in sas pàginas de sos romanzos e de sos contos de Gràssia Deledda, torrat a bida gràssias a un'idea de Confesercenti Sardigna posta in pràtica pro sa prima borta in Nùgoro in Domo Ruju pròpriu a muru 'e mesu chin sa domo de s'iscritora prèmiu Nobel pro sa literadura. I menù deleddiani est una chena chi faghet parte de su progetu regionale Dalla terra alla tavola, chin s'obietivu de promòvere sas produtziones locales ma dande-li una beste noba. Sa punna est cussa de promòvere una cuchina genuina, ligada a su territòriu, chin una mirada a sas traditziones de su passadu, cussas galu bivas in su 'e Nùgoro. Un'omàgiu a Gràssia Deledda, in sa chida de sa Die internatzionale contra a sa violèntzia de gènere. Su Casteddu, a pustis de prus de unu mese, torrat a bìnchere, chin su Verona, in una partia fundamentale pro sa cursa a si sarvare, balanzande tres puntos profetosos chi permitin a s'iscuadra de Nicola de che brincare bator positziones e como est su 'e doichi in classifica. No est istada una partia ispantosa, ma una batalla atzuda de cussas ube contat petzi su resurtadu. E su Casteddu, in prus de sos puntos, est resessiu a non collire retes, cosa chi non capitabat dae sa prima zorronada, unu sinzale chi dat ispera bona pro su benidore. Sa rete arribat in su sicundu tempus a sinzare Piccoli, a pustis de una cumbinassione bella a beru intre Makoumbou e Felici. Nicola at pòtidu isfrutare totu sos jocadores e custa est una cosa chi li faghet afrontare sas partias imbenientes chin prus trancuillidade. Est istada sa bìnchida de sa passèntzia, at ammìtiu Davide Nicola in sa cunferèntzia pro s'imprenta a pustis de sa partia. Como s'iscuadra s'at a pasare tres dies e martis a borta 'e die at a torrare a su centru isportivu de Assèmini pro ammaniare sa trasferta de dumìnica in su Franchi chin sa Fiorentina. Una gara metzana, chin una de sas iscuadras prus in forma de su campionadu, allenada dae Raffaele Palladino est connoschende unu mamentu positivu, custu sero at a jocare chin s'Inter. A pustis su Casteddu, su doichi de Nadale, in sa Domus, at a jocare chin s'Atalanta de Gasperini, una de sas formatziones prus firmas e astròlicas de su campionadu. At a èssere sa partida in su Pala Serradimigni chin Trieste a nàrrere si su pasu de su campionadu at bestiu ànimu a sa Dinamo Bancu de Sardigna Tàtari o si sa crisi chi est connoschende s'iscuadra est istruturale duncas b'at bisonzu de mudare passu pro la superare. Sa partida de cras duncas at a èssere un'esame pro s'allenadore bosnìacu Nenad Markovic e pro sos istranzos de sa formatzione tataresa. Sunu in arriscu Renfroe e Bibbins, mescamente si diant cunfirmare sas boches chi prenetan s'arribu de Ales in essia dae Ankara. Pro como postu su tzitu a sas boches de s'esòneru de Markovic, prus che àteru ca mancan àteros allenadores a disponimentu chi non pro sa fidùtzia. Markovic matessi no at chèrfiu cummentare sa cosa in sa cunferèntzia pro s'imprenta, pedinde de faeddare de sa partia contra un'iscuadra periculosa coment'est Trieste. Tàtari contat supra Veronesi e Benzius chi, in sos ùrtimos turnos, sunt istados s'ànima bera de s'iscuadra.